Kena ini. Sebut ya. Wah, ini rawanya penuh sudah ini, penuh dengan eceng gondok. Ini kawan. Yuk, siap mancing. Ini daerah folder. Ini folder Sangatta kawan. Nah, ini kemarin saya mancing di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali saudaraku. Hari ini saya akan mancing lagi ya. Ini spotnya di folder Sangatta ya. Oke, kita langsung aja. Hari ini kita mancing berdua bersama Bang Jo dan saya sendiri. Oke, kita langsung aja. Umpan seperti biasa kawan, pakai jangkrik. Mantap. Ini pukul jam 2 ya. Semoga ada keberuntungannya hari ini. Lanjut. Ora gue korek nenek ya. Kamu metu sik tuku ke. Wah, kocolan guys. Kocolan guys, kita rilis dulu. Masih kecil.
Oh, jos. Jos, mantap. Babon, guys. Babon gabuse, bosku, jos. Oke, lanjut. Ini tengah dulu. Satu iki deh ya, po. Bener. Wah. Strike, guys. Bang Jo strike, Bang Jo. Ikannya kurang nyerek goreng. Loh, strike, guys. Kolu. Wah, lumayan lah ya. Kolu. Apa strike? Kono. Weh, dapat lagi babin. Kok wis mati ngono. Wih, jos. Jos, mantap. Babon lagi kawan, jos. Mantap mas bro, bagus babon mas bro. Loh, jos. Es.